Аҿатә хаҳә аамҭа ауаҩы иԥсҭазаара шьаҭанкыла иаԥсахеит. Аҿатә хаҳә аамҭазы ауаҩы адгьыл ықәаарыхрахь диасит. Ас еиԥш ахаҳә иалхыз аҽага Аԥсны ахархәара аман 8000 шықәса раԥхьа. Ашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа 6-тәи азқьышықәсазы Аԥсны аҿатә хаҳә аамҭа шьақәгылеит. Аҭоурых аҿы уи неолит ҳәа иашьҭоуп. Ари ажәа аҭҵаарадырра иалазгалаз Британиатәи аҵарауаҩ, антрополог, археолог Џьон Леббак иоуп. Абырзен бызшәа аҟынтәи ажәа неолит аԥсшәахь еиҭаҳгар, неос иаанагоит иҿыцу, литос ахаҳә. Аҿатә хаҳә аамҭа ажәытә хаҳә аамҭа аасҭа акыр икьаҿын, уи 2000 шықәса ракәын иаҵанакуаз. Аха Аԥсны ауааԥсыра рырҿиараҿы аҿатә хаҳә аамҭа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылеит. Аҿатә хаҳә аамҭазы ахаҳә иалхыз амаругақәа рхархәара амҽхак еиҳагьы иҭбаахеит. Урҭ рыҟаҵашьа даҽакхеит. Ари аҭагылазаашьа иахҟьаны амаругақәа рыԥшра рыԥсахит. Уи атәы арҵабыргуеит археологцәа Аԥсны иаадырԥшыз аԥшаахқәагьы. Азҿлымҳара ду цәырыргоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы ицәыргақәҵоу урҭ рыхәҭак. Аҿатә хаҳә аамҭа, анеолит ҳәа изышьҭоу, убри даара ирацәоуп убри иаҵанакуа амаҭәарқәа иҳамоу. Иаҳҳәап, зегь раԥхьа иргыланы аҽага хәыҷқәа, абри аҽага анцәырҵы, абри адгьыл аақәырхра ашҟа ииасуеит. Нас иҵегь иҳамоуп аихақәа, аиха цқьа иҟаҵаӡамкәан абри убыс иҟаз рбеит. Аихақәа даара ихәыҷны, иԥшӡаны иҟақәоу, нас урҭгьы хаз-хазы ари даҽа уск алыруан, ари иаҳа иӷәӷәоу акы алаԥырҟон. Нас абри аԥҟагақәа ахьархь хәыҷқәа иреиԥшны абас иҟоуп убырҭгьы аиугьы. Насгьы изгәасҭар сҭахуп абри ахаҳәтәы еибашьыгақәа, абарҭ ацәа иалхны иҟаҵаны, абас ироуны, нас убри ала ацәҳа рахьӡын идыршәуан. Убыргьы еибашьыган. Аҿатә хаҳә аамҭазы ауаҩы ахаҳә хк ҿыцқәа инапаҿы иааигеит. Ашьанҵа инаҷыданы, уи ихы иаирхәо далагеит аҟәарахаҳәгьы. Убри иабзоураны, ауаҩы иҟаиҵон зхаҭабзиара еиӷьхаз ахаҳә иалхыз аихақәа, аҽагақәа, аҟыгақәа. Абра иҟоу амаҭәарқәа зегьы, иҟоуп ашьанҵа иалху, иҟоуп аҟәарахаҳә иалхқәоу. Иҟан амҿы иалху рацәаны, аха уи ҳара ҳҟынӡа изымааит, иԥхасҭахеит. Аҿатә хаҳә аамҭазы иҟалаз аиҭакрақәа зегьы ирыцкын анхара-анҵыра ус ашьақәгылара. Ауаҩы уаанӡа аԥсабара инаҭоз амазеизгареи ашәарыцареи аԥсыӡкреи рыла ихы ныҟәигозҭгьы, уажәшьҭа аарыхрахь диасуан. Адгьылқәа аарыхра ашьақәгылара аԥҳәыс илыдырҳәалоит. Аҭҵаарадырраҿы ишазгәаҭоу ала, лара лоуп ахаҳә иалхны аҽага ҟаҵаны зхы иазырхәазгьы. Аҽага анцәырҵы, абри адгьыл аақәырхра ашҟа ииасуеит. Убри, нас, убригьы аҳәса роуп аиҳарак изыбзоуроу, избан акәзар, абри абас ахаҳәқәа, еиуеиԥшым ахаҳәқәа рыла анышә хәыҷык ирҽо, акы агын еиҭарҳаугьы ианалага, иаҳа пату ахьақәырҵаз иаҳа иаауашәа анырба, нас иалагоит убри аҵиаақәа агын еиҭаҳан аҩнааигәара, нас ак ҿыхны ирфо, адац қәыцхны ирфо, убри ала абас аҽагагьы ҟалеит, адгьыл иқәынхо, иқәаарыхо иалагоит аҳәса рыбзоурала. Адгьылқәа аарыхра ашьапы анакы, ауаҩы дҭышәынтәаланы џьарак дынхаразы иҭыԥ ылихуан. Маҷ-маҷ инапаҿы иааигон абнатә ԥстәқәа. Урҭ инхараҿы ицхырааҩцәахон. Ари аҭагылазаашьа иабзоураны, адгьылқәа аарыхра инаваргыланы иҿион арахә ааӡара усгьы. Аҵарауаа ргәаанагарала, ауаҩы арахә ааӡарахь ихы кыдло иалагеит абжьара хаҳәтә епоха ҳәа изышьҭоу аамҭазы. Аха еиҳараӡак уи инапы аликит, насгьы иагьӷьаӡеит аҿатә хаҳә епоха аамҭазы. Уи иаҳнарбоит иахьа иҭаҳҵаауа аиланхарҭақәа рҿы иаҳԥыло арахә, аҩнырахә иртәу абаҩқәа. Аҿатә хаҳә аамҭазы аҳәса нап адыркит асреи ахахара уси. Иҟарҵоз арахәыцқәа, амаҭәа аԥара инаҷыданы, рхы иадырхәон аԥсыӡи аԥсаатәқәеи зларкыша акаҭақәа рҳаразгьы. Аҿатәхаҳә аамҭазы иҟаҵан даҽа аартра дукгьы. Ауаҩы инапаҿы иааигеит акыцус. Акыцус аҟазара ахы акит ҳәа иԥхьаӡоуп аҿатәхаҳә аамҭазы. Уи иахьанӡагьы иааӡеит, аха жәытәаны ачысмаҭәа шыҟарҵози иахьа ишыҟарҵои еиуеиԥшым. Уи аетапқәа ирхысит. Усҟан, иахьа ишаабахьоу еиԥш, ишаабо еиԥш акәӡам ишыҟарҵоз акыцлах. Иахьа рхы иадырхәоит акыцлах аҟаҵаразы акыцла ҟаҵага агьежь, мамзаргьы гончарный круг ҳәа изышьҭоу. Аҿатәхаҳә аамҭазы уаҩы изыҟаӡамызт. Убри азы напыла акәын ишыҟарҵоз. Насгьы уиаҟара аршәӡагақәа амаӡамызт. Абри акыцлах аҟаҵара даараӡа лагала дууп. Избан акәзар, ауаҩы ихы зцо далагеит акыцлах иалхны иҟаҵаз аҟәчалқәа рыла ауаҩы ифатә аҟаҵара. Убри аҟаҵара, афатә аҟаҵара, аҟәџьалқәа иҭаҵаны аҟаҵара, хымԥада, ифизиологиатә рҿиара иацхраауан. Аҿатәхаҳә аамҭа иаҵанакуа ауаҩы иеиланхарҭа ҭыԥқәа Аԥсны акырџьара иаарԥшуп. Урҭ иреиуоуп Гәдоуҭа азааигәара иҟоу Кистриггьы. Ари аҭыԥ аартра машәыршәоуп ишыҟалаз. Ари аҭыԥ аартра ҟалеит 1940 шықәсазы. Усҟан ара ацәаӷәарақәа мҩаԥыргон аплантациақәа реиҿкааразы. Иагьааԥшит аҿатәхаҳә аамҭа иаҵанакуа хыԥхьаӡара рацәала амыругақәа. Усҟан амыругақәа рыҭҵаара аус напы аиркит атәылаҿацәҭҵааҩ Александр Лукин. Иагьиҩит уи иазкыз ажәахә, дагьақәгылеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Александр Лукин иусумҭаҿы излазгәеиҭоз ала, аиланхарҭаҿы 1300 мыруга рҟынӡа ааирԥшит. 1941 шықәсазы Кистрик аус ауан Лев Соловиов дызхагылаз Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа рыла еиҿкааз аекспедициа. Усҟан ара аҵарауаа иаадырԥшит аҿатәхаҳә аамҭа иаҵанакуа амыругақәа рацәаны. Анаҩстәи ашықәсқәа рзы аҭҵаара аусқәа ирыцҵан. 1963 шықәсазы араҟа аусурақәа иацырҵеит Лев Николаев-иԥа Соловиови Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа. Уаҟа усҟан абри ашықәс азыҳәан имҩаԥыргеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, насгьы иазгәаҭатәуп аԥшаахқәа рацәаӡаны ишыҟалаз. Абри аиланхарҭа, Кистрик ҳәа изышьҭоу аиланхарҭа инеиԥынкыланы аҭҵаара иалагеит 20-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рынҵамҭазы. Араҟа имҩаԥысуан даараӡа идууз ҳҳәар ҳалшоит археологиатә експедициа. Уи аекспедициа дахагылан еицырдыруаз аԥсуа ҵарауаҩ, археолог Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа. Сара сыхәҭаахьала исыдҵан абри Кистрик ҳәа изышьҭоу аиланхарҭа аҭҵаара. 10 шықәса инарзыԥшуа абраҟа ажрақәа мҩаԥаагон. Абри ашықәса инарылагӡаны иаарԥшыз даараӡа ирацәоуп. Уажәраанӡа исҳәоз амыругақәа, еиуеиԥшым амыругақәа, ахаҳә иалхыз. Иазгәаҭатәуп усҟан еиҳараӡак амыругақәа ахаҳә алхны акәын ишаарҵоз. Ахаҳәлах инарҭбааны рхы иадырхәон. Ахаҳә иалхыз аихақәа, аҽагақәа. Иара убас абраҟа зқьыла иаарԥшын акыцлах аԥҽыхақәа. Урҭ аԥҽыхақәа инеидаҳҷаблак ашьҭахь ҳанарбон рформақәа, рыҟаҵашьа, зны-зынлагьы иаҳԥылон ирԥшӡангьы иҟаҵаз. Уи иаанаго уиоуп, 5-тәи азқьышықәсазы Аԥсны анаӡааӡараҿы аҿиара зауз аҿатәхаҳә аепоха аан акыцлах аҟаҵара даараӡа инарҭбааны рнапы алакын. Кистрик зеиԥшла шә-гектарк рҟынӡа аҵанакуеит. 2000 шықәса раԥхьа ара ажәытәтәи аиланхарҭақәа ыҟан. Кистрикаа рнапы злакыз еиҳараӡак адгьылқәа аарыхра акәын. Уи атәы дырҵабыргуеит ара иаарԥшыз ахаҳә иалхны иҟаҵаз аҽагақәа. Урҭ инарҷыданы, иаарԥшын арыц зқәырҟәаҟәоз иҭыҽҽаны иҟаҵаз ахаҳә ҟьаԥсқәа, аҳаҟьақәа. Раԥхьаӡа акәны ицәырҵуеит аҳаҟьа. Аԥхныга аҳаҟьа, абри аҳаҟьала, нас, изларуаз ала, абра асахьаҟынгьы ижәбоит, нас ироуаз, абри еиҭарҳаз, нас илаганы аҳаҟьаҟны иқәхны, убри ақәхшьагьы ирҵеит, ушьҭа акрыфара бзиагьы ҳәа иҟалоит, насгьы абри даара ибзиоу акультура змоу аамҭаны иҟалеит абри анеолит, ахаҳәтә, иҿыцу ахаҳәтә шықәса. Араҟа иаарԥшыз амаҭәарқәа рыбзоурала иаҳҳәар ҳалшоит абри инхоз ажәларқәа рнапы шалакыз адгьылқәа аарыхра. Хымԥада уи иаҳдырбоит ахаҳәлых, аихақәа, аҽагақәа ахаҳә иалхны иҟаҵаз, иара убас аҳаҟьақәа. Зны-зынла иаҳԥылоз аҟан аҳаҟьеи аԥхныгеи еицны. Хымԥада уи иаҳнарбоит араҟа арыц шаадырхуаз, насгьы напыла аус шадырулоз. Иара убас археологиатә ԥшаарақәа рыбзоурала араҟа иаҳԥылеит еиуеиԥшым арахә рыбаҩқәа. Инҭырҳәацааны инҭаҳҵаа ашьҭахь, иазгәаҭан, еиҳараӡак араҟа ирзанын ашьамаҟа, иара убасгьы аԥсаса. Хыԥхьаӡара рацәала иаарԥшуп ачысмаҭәақәа рыԥҽыхақәагьы. Раԥхьаӡа акәны абри акыц иалху, нас аҳаԥшьа хәыҷқәа ҟарҵо ианалага. Абри аамҭа азыҳәан ауп абри даара акрызхыҵуа, нас аԥсуаа ирымоу ажь ааӡаратәы, убригьы анцәырҵыз абри иҿыцу ахаҳәтә аамҭа азын ауп. Иахьагьы ари аҭыԥ аҿы ауаа нхоит. Урҭ зыҩноу рыҩнқәа еиуеиԥшым. Изеиԥшрааз 2000 шықәса раԥхьа Кистрик инхоз ауаа зыҩназ рыҩнқәа? Ари азҵаара зҿлымҳара ду узцәырнамгар ауам. Араҟа иаарԥшыз аиланхарҭақәа, абри аиланхарҭаҿы иаарԥшыз аҩнқәа формала иԥшьыркцаны иҟаҵан. Насгьы абас 30, 40 ԥшьыркца метра аҟынӡа инеиуан. Уи иаанаго уи ауп, абри аҩнаҿы инхон ҭаацәарак. Ааигәа-сигәагьы рхы идырхәозар акәхарын, хымԥада, рынхамҩа азыҳәан. Гәашьаҟала иҟаҵаз аҩнқәа дыргылон, хымԥада, насгьы ишшны иҟарҵон. Иахьа ишаабахьоу еиԥш, абри ҳԥымло ишшны иҟаҵоу аҩнқәа убас иреиуан ҳәа соуп. Избан акәзар, абраҟа иаҳԥылоит анышәаԥшьлаха, абри ашыш адҷаблан иахьаҟаз иаҳзырбо анышәаԥшьлыхқәа ҳԥылеит абраҵәҟьа. Аҭыӡқәа нышәаԥшьла иршьыхуан, насгьы аҩны аҩныҵҟа зны-зынла иаҳԥылоит, абри исҳәеит, акыцлых аҟаҵара иалагеит, аха акыцлых аҟаҵара иалагеит, аха уиаҟара ирацәаны ирзыҟамҵозар акәхарын, абри рхәы, мамзаргьы акы, алыҵ зҭарҵоз, ижны иҟаҵаз, абри ҳаԥшьлых еиԥш иҟаз, убас ижны иҟарҵон, иҭарҵон. Убарҭ ажрақәагь ҳԥылоит абра. Кистрик инхоз рнапы алакын аԥсыӡкрагьы. Уи азы шаҳаҭра руеит ара иаарԥшыз ахаҳә иалхыз аҳаҵаҳәақәа. Урҭ рхы иадырхәон акаҭақәа рӡаарҟәрыларазы. Даарада аинтерес аҵоуп абраҟа иаҳԥыло аматериалқәа иаҳзырбо аԥсыӡкра лнапы шалакыз. Насгьы акаҭала ишыркуаз. Араҟа иаҳԥылоит аԥсыӡ абаҩқәа, амшынҳәа абаҩқәа. Изгәасҭар сҭахуп арҭ абраҟа иаҳԥылоз аԥсыӡ абаҩқәа аҟәара ианацәыхараны амшын иҭан. Уи иаанаго уиоуп, абри аамҭазы рхы иадырхәо ишалагаз, амшын аҿы иӡхыланы аԥсыӡкра ишцоз. Кистрик иԥшаауп хыԥхьаӡара рацәала ацәа аус зладырулоз ашьанҵа иалхыз амаругақәа. Иара убас абаҩ иалхыз аӡыӡ. Кистрик инхоз ауаа ахахареи асреи шалагахьазгьы, урҭ еиҳарак рышәҵатәы ацәа иалырхуан. Абри аамҭа азыҳәан иалагоит ацәа даара пату ақәҵаны ирыцқьаны, абас абри ииуа амҿы иалхыз, абри уҟарҵон, абра микролит хәыҷқәа ҭаҵаны, урҭ ҵарын азын, абарҭ асахьаҿы ишыжәбо еиԥш, ирыцқьаны, нас ацәа иалхны, уи нас аҩныҟангьы рхы иадырхәон, аха амаҭәагьы рҵахон. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа иҿиоит. Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Уи иаҵәахуа иара аамҭа ахаҭа ицәырнагоит. Иахьагьы имаҷым ҳаԥсадгьыл иҵәахны иамоу амаӡақәа, иҳаҩсхьоу ашәышықәсақәа иргәылаҵәахуа аҭоурых ду адгьыл шәындыҟәрара рызнауеит. Аха урҭ рышьҭа зырхо дыҟанаҵы, ашәындыҟәра иҭигалоит иҿыцу аԥшаахқәа.